Hola amigos, miren, aquí ya venimos a limpiar la propiedad. Ya está mi esposa sacudiendo la lona. Por allá está la mascotita, la troca y la fogata. Miren, ahí viene un poco de agua, la lluvia. Y aquí estamos toda la madera que hemos sacado desde allá, la hemos tirado aquí. Miren, está haciendo un calorazo. Ahí va, ahí va, ahí va. Está fuerte el vapor del fuego. Miren, el viento va para allá. Está haciendo el viento para allá, pero estoy a este lado. Bueno amigos, gracias por seguir viendo los videos. Bendiciones. Vamos a despedirlo con esta panorama aquí. Traila y cielo. Hasta pronto. Bye.